Aris, enot ka. Malalaoman, katotohanan ang sinasarigan. Inina ang bagong Radyo Ronda. DZKI Iriga Radyo Ronda. Ang maugmang kairiba. Madya na. Radio Philippines Network. Radyo Ronda. DZKI Iriga. Member kapisana ng mga broadcaster ng Pilipinas. Ini po ang RPN, Radio Philippines Network Incorporated. Radio Station DCKI, nagigikan sa siyudad kan Iriga. Oras po niya tungo niyan, alas 5:02 na po nin pagka hapon. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Ang oras na ini, dara po sa Indukan Losenya Electrical Supply para po sa madikalidad na electrical product. Day po kalingawan, Losenya Electrical Supply. Losenya Electrical Supply, madaling makukuha, aranisa na sa Barangay Holcan, San Francisco, Iriga City. Owned and managed by Engineer Meneleo Losenya. Time check. Hatod sa Indukan Casoreco 3 sa paagi ni Engineer Wilfredo Boxit, General Manager. Para sa badong nagka-bloom sa hamot, Prumarada ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fabric Conditioner. Iguanin Stay Fresh Technology. Badong mo, ka-bloom sa hamot. Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS Pride Bar, hindi lang puti, kisla puti. Pag nilabas sa Pride Bar Blue, ang puting damit ay magiging Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. sa Pride Bar Blue. Pwedeng hindi na ako magtina ang nail of bleach dahil ang Pride Bar Blue ay may power whitener na nanunuot sa bawat hibla. Kaya ang damit ay kisla puti at padayo pa sa kamay. Puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with power whitener. Di lang puti, kisla puti. Pride Bar Blue, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stay-away formula. Tanggal ang makapit, malikit, at malupit na dupit mancha. Easy na easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon! All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya! I-shield mo. Labanan pati virus! I-shield mo. Shield That Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Believe ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado! I-shield mo. Pamilyang protektado! I-shield mo. Shield That Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. Ang buhay ay masaya pag ang hugasin ay easy. Lalo na sa masedong kaldero at kawali. Kaya mag-Smart Dishwashing Paste. Pang heavy-duty hugasin. Galing, galing, galing. Yan ang Smart Dishwashing. May double tanggaling formula. Tanggal-galing ang sebo at bakterya. Kaya ang Smart #1 Dishwashing Paste. Galing, galing, galing. Yan ang Smart Dishwashing. Smart Dishwashing Paste. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. Starbucks, Starbucks, wax. Starbucks, Starbucks, wax. Always remember, sa panlinis, pagkitawin ang sahig. Mrs. Starbucks, Starbucks, wax. Ilan na to the max.
Star Wax ang #1 floor wax. Ugwaning waterproof formula. Ulaan man ang tubig, palikintaban sa loob. Star Wax, Kintabang na tunang max, max, max. Star Wax Floor Wax. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, but leave it fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing. Ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa yan. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS. Philippines Network. DZKI Iriga. Metro pati sana ng mga broadcaster ng Pilipinas. Oras po niya tungo yan mga tugang. 7 minutos na makaagian. Alas 5 nin pagkahapon. Halina mga kaibigan, kami po ay pakinggan. Dito sa amin aawitin, lamok ang pinagmulan, lamok ang patutunguhan, lamok ang pinanggalingan. Sa lamok namin sisimulat, sa lamok wawakasan. Sa gabi sa ating pagtulog ay mapapakinggan na nagdidisko ang lamok. Sa tenga ay nagliliparan ang magandang misis mo. Pag kanilang napagtripan, maputing binti ni misis ang malilintikan. Tulad ng aming kaibigan, bagong kasal pa lang ay iniwan ang asawa. Sa kulambo pa naman, ngunit habang siya'y wala, ang hindi niya nalalaman, may sanlamok sa kulambo, siya ay naunahan. May lamok, may lamok, may lamok, may lamok. Mga mari at kumpadre, mag-ingat sa lamok. May lamok, baka mayroong lamok sa kulambo niyo kung kayo'y natutulog. Namin, naku, tulog na tulog. Sige sana ang tambilog kaning Di pansin na pinapapak. maray na hapon giraray mga tugang. Ayan, medyo Bakit ang mister niya wari? alatunta na sa naining kuya giraray yan. This from Wilbert's Heart. Yan. Bueno mga tugang, welcome po sa tuyang pag-urulay-ulay. Digdiyo sa tuyang programang Pag-Ulayon Tabanan. Si Mari, Pag-ulay-ulay po sa mga issues, katakod kan mga nagruluwas na bareta ngunyan. naga itong lamok na salbahe. Kadakol ng mga bareta ngunyan mga tugang ay abaana, makan iba. Pero kadakli, makakonsumisyon. An iba mga tugang, nakaka-inspirar.
Pero ang kadakli, kuyan, pauyam, Umuwi, nakaka-stress. may pabinyag ka pare. Oo. Siringkan sa muyang admin, nakaka-stress bagay. Kumpadre mag-ingat Anyway, may lamok. Baka may puwingon yan mga tugang, at urulay ta naman ini yung mainit na panahon. O ta, ini mga tugang na Opisina Nasyonal, kay niyong Office of the Civil Defense, OCD, ay sabi kan sarong opisyal mga tugang, kan OCD, ini ngayang pamayokan OCD Joint Information Center na magiging medyo may sipa ini yung mga tugang na tag-init na ini digdiyo sa mga produktong agrikultural, which is tama man, tama man baga. Kapag kasi rin kayo mga tugang ang nangyayari, nagkakaigwa ni tag-alang, sa English nagkakaigwa ni drought o tag-alang, kakulangan din tubig. Siyempre yung mga panamnon mga tugang nangangaipo yan nin tubig para magdakula, asin magtalubo, mapakinabangan, makakankan mga tao. Miski ang mga tao mga tugang, ang mga tao aram baganindo, 70% kan komposisyon kan sa tuyang lawas tubig, 30% sana minakomponer kan kalamnan, asin kan sa tuyang tulang, pero 70% mga tugang komponido kan sa tuyang lawas tubig. Kaya sabi nga ni kayan, day ka makainom nin sarong aldaw, matitigok ika. Day ka makainom tubig sarong aldaw, ay sigurado tigmaok ka. Tunguhan, Maski day ka magkakatulong aldaw sarong simana, basta sige sana inom mong tubig, mabubuhay ka. Pero sarong aldaw, 24 oras day ka mag-inom nin tubig, sigurado ikang madidehydrate na. Madaling sabi, nawawara na sa tubig sa imong lawas, na kapag nagkaigwan ng dehydration mga tugang, nagagadan ang sarong tao. Kaya mga tugang ini man na OCD, bako sa na mga tugang na mga mga panamnon ang pinaghahandalan. Sigun mga tugang digdiyo sa pamayokan Office of the Civil Defense Joint Information Center na si Jigo Agustin Mariano. Ang pinakamatinding epekto sa El Nino iyo mga tugang ang kakulangan ng tubig, which is true. Kakulangan ng tubig. Pag sobraman ang tubig, La Niña. Pagkakulang ang tubig, El Nino. tulog na tulog. Iyo yan. Ang tinatamaan kan mga tugang, mga panamnon na posible daang magkaigwa kita ng problema sa supply ng pagkakan sa nasyon. Kansaro pa bagang taon mga tugang, Disyembre pa sa napig para anonsyar ko na ini. Naigwa mga tugang forecast ang United Nations. Nangunya na taon 2023, posibleng magkaigwanin scarcity o kakulangan sa supply nin pagkakan. Kaya nga ni mga tugang pigpaparinganyar ko kadto sa to'y mga kababayan. Hanggang ngunyan, sinasabi ko na kung igwa kamong bakanting daga dyan sa Sendong Laguerta, maski na yan 1 foot squared sana, 1 foot squared, o tanuman po yan nin gulay. Tanga ni mga tugang, magkaigwa kita nin sa diring supply nin pagkakan.
aram nindo mga tugang, maski na nga ni mayong bagas, gulay ka sana, mabubuhay ka na. Mariko'y Di baga. Yan nga ni, laga ka sa ng kuyan, gagaon mo sa na yan na lubi-lubi, turutigrikan mo nin asin, mas lalo mga tugang kunkunitan mo yan nin tinapa. Pagkatapos, dagdagan mo pang giniris na kamatis, uy talaga, masira mo na yan. Kaya kung nigwaman sa nakamu matatanuman dyan, magtanom ka mo. Ako duman sa Samoyang Libod, mga tugang, nagtanom ako ning ampalaya. O itaso, tinanom ko mga tugang na sitaw. Itong sitaw na gapang. Nung ani yan digdis sa tuya. O yan. Sa Kapampangan, apod kan, balatong. Digdiyo sa Tagalog, sitaw. Sitaw gapang. Digdi sa to, ano to? Antak. Antak. Baka may Uy, pagyawang ka mo sa duman sa may party kang Pampanga, din do pag-apo doon niya na antak. Tabaka matapirang ka mo. baka Taduman mga tugang, an apod kayo na antak digdi. Duman, balatong. Di ba? Balatong. Ayan man na antak duman, sus marsip, armas yan kan lalaki. Kaya di ka mo kayan, pabili nga po ng antak ay tamatatampo yung kakayan. Dahil kakayan na. Yan. Sabi ko nga ni, balikan tayo istorya ko. Noong mga tugang sa Sakoyang Libod, nagtanom ako ang palaya. Okay man, talubo. Talubo so ang palaya. Tapos sinundan ko mga tugang nin sitaw. Antak yan digde. O ita tinurot itapag talubo mga tugang. Ano na itong nakakakuyapot dyan na maputi na garupulbos? O ita nagparatitis. Hasta sa natigbak. ang maniling. Ay may nagsabi man sa kuya, di mo kaya ngaya inagapan. At takutan na niya ko, alang kawo naman, nagagapang na, igwa naman mga tugang nin posibilidad na magburak. Ay intirong pinatos-patos ka itong garo na pulbos, mapution. Ano ito? Dupilak dato, dupilak. Yan. Dapat nga, sir, nahiling mo na siring kan, in-spray mo na. Ano niya kung pan-spray duman? Ito nga yung masking yan sabon. Masking yan sabon. O pwede na nga yan. O kaya nga yan na panhugas pinggan na color green. I-dissolve mo nga sa tubig, i-spray mo nga yan dyan, magdudurulagan nga yan. Ay iyo, dahil ko kanya ako ikanatulos na istoryahan. Siring sinang nga kayan kasimple. Next time, sabi ko, kaya igwa na naman akong pinag-almasi. Igwa na pating kaibang kamatis. Yan. Out pa man lugod mag-prosper ito. Kaya ako mga tugang, iyan sabi kan United Nation, magkakaigwa ng kakulangan ng supply ng pagkakan. Worldwide pati. Ninuli nga ni kani mga tugang na monitor ninda. Na magkakaigwa talaga ng tag-alang. Tagrabe mga tugang init ngunyan, nagkakagaratak mga tugang mga paruyan nga ni yan sa ay ngunyan naman ngunyan pag nakulang-kulangan mo ng tubig ay tanagagatak o paano pa man magtalubo so paroy. Sabi kadtong duwang nagiinuman, grabe talaga nga harasahas ngunyan ay ibag nga pa di. Grabe nga ito ngayon sa kuya ngayang tanuman ano nga itinanom mo? Borsige.
Bako ngaya, ito ngayang bagong pinagsasabi ngayang variety, kan paroy. Ay ano niya ako, ay yung ngaya, nagtutubo. Kaya lang ngaya, nagkakagaratak man nga sa uma. Ay, di ka nang yakan pa di magngala. Sabi ka sa sa kainuman na saro. At baka Di ka nang yakan magngala sa tag-init mo niya. Maski na nga nga sa loob kang kubong may gatak. May lamok, may lamok, may lamok. May gatak. Pare at kumpare. Grabe talaga ang tag-init, ano? May lamok. Lamok. Ay, awaana. Balikan ta mga tugang. Napaabot kita naman sa gatak. Padre mag-ingat sa lamok. May lamok. Okay, balikan ta mga tugang. Sabi mga tugang kaya ni yung OCD Joint Information in Center Head na si Jigo Agustin. Ang pinaka main problem nga iyon sa tuyang tututukan ang worst case scenario na ating titingnan kung iningunyan nga ang kakulangan kan tubig uran na iyo nga madara ni supply ng tubig sa tuya. Iyo man ang ganda mga tugang taan level kan tubig duman sa pinagkukuanan na supply ng tubig sa Metro Manila. Diyan sa Angat Dam, nagbababa na naman. Kaya nahiling ni Dabagaro ngaya igwaning kakulangan talaga. Pero sabi ni kuyan mga tugang, sabi kan OCD, tututukan nga kang gobyerno ang sektor kan agrikultura tanganing magibuhan ng remedyo asin mabawasan ang grabing epekto kan El Nino sa mga panamnon kan mga parauma asin para tanom. Ngunyan, dikit-dikit na ngayang namamati, totoo yan, ang epekto kan El Nino sa nagkapirang parte kan nasyon. Ninuli sa mga paratandaan kay niyo sa paglangkaw kan temperatura na mas halangkaw sa pinag-aapod na normal level. Ining pinag-aapod na heat index ang nadadanasan tapo mga tugang na init harasahas. O sa maray nga digdi sa Kabikulan mga tugang. Yan na Ilocos, tatamaan daanin El Nino. Yan na may parteng iyang kan Bulacan. Yan na Mindoro. Tataramaan daayan kan grabing epekto kan El Nino. Maray nga ni mga tugang na digdi daa sa Bicol, magkakaigwasan na nin mild El Nino. Mild sana yan ha. Mild nga ni, pero ang nadadanasan ta, grabe na. Kaya yan mga tugang, ang dakulang epekto, masipa dyan sa agrikultura. Pag suminipa yan mga tugang dyan sa agrikultura, susmarsip, sabihon ta na kayan, ngunyan pa sa nangani, nagraralangkawan na, ayan na, presyo kan mga panginot na gulay. So much more, pagka talagang yun na ini. Kaya, sabi ko na ngani, magturuwang-tuwang ang gabos. Magturuwang-tuwang gabos mga tugang, na kita, di kita pakasandig dyan sa satuyang mga binabakal na mga pagkakan. Maggibo, grabe nga ni kayan, maggibo kita nin paagir, na makakaigwamang kita nin sa diritang pinagkukuanan kan sa tuyang pagkakan. Maski sa simpleng bagay sana. Magtanom ka ng pitsay dyan sa libod. Mayo ka bagang ngayang libod, ta puro simento. O magkuha ka itong mga raot na lata. Maghagad ka nin garden soil o kaya daga dyan sa pag-abayan. Tapos bugtakan mo yan nin nagkaperang pisog ng nin gulay.
Pwede na yan, pitsay, radis, kamatis. Pwede yan mga tugang. Mustasa. Yan ang mga short-term gulay na yan mga tugang. Pwede na yan, ampalaya. O yan, talaga mga tugang na ngunya ng mga panahon na ini, kinakaipuhan talaga kita na maging masikap. Takon ano an pangangaipota, dito na na 100% ipagpalibantar sa iba. Kita na mismo, ang igwa kaya na kakayahan man sana, gibuhunta na sana mga tugang. Diba? Yan na saro na pizza, saro na ka bugkos kang pizza ngunyan, guraano na. 15 hasta 25. Alagad pira kapuon sa na yan, mga maniniwang pa. Iyo, pero kung kita matanom ka yan, siyempre, sa tuyang kukonsumuhon, apera siguraduhon tang malinig, siguraduhon tang yan taba-taba man, bugtakan tang dikit na pataba, binaburo baribit na pagkamahali kita. Pag abot na, baribihon tagiraray, tangani mga tugang, sa laog ng sarong bulan, igwa ka ng mapipigtal na pitsay. Di ba? Dakulang bagay na yan, pagkakanyan. Sa gabi sa ating pagtulog ay mapapakinggan. Mo yan mga tugang, kaya sakit kang panahon. Ha? Sakit kang panahon. Kaya kung po kita magibunin paagi, susmarsip, ano na sanaan mangyayari? Ha? Magiging timawa kita, magtuturunga na sana. Sa atubang kan mga kakulangan ta sa buhay, mayo kitang gigibuhon. Kaya mga tugang, digdi ka ini, daog kita kan ibang lahi. Kan ibang lahi mga tugang, yaon na sa saedang kultur, ang pagiging mahigos. Kita man mga tugang na Pilipino, magkaigwasan na nindikit na progreso, nagiging maugak na. Paano pa sa mga masunod na aldaw? Taday ka man mabubuhay sa sarong bulan sa naman, sarong simana. Paano pa susustenir? Sustenir. Ngayon disponer na sana. Kaya magigos po mga tugang. Magibo kita nin paagi. Ining pasabot na ini mga tugang kan sa tuyang gobyerno. Maging alerto kita kani, dayta pagparapasigwar, dayta paglaom sa iba, ang pagkukuanan kan sa tuyang 100% pagkakan. Might be, makabakal man kita nin iba, pero igwa man kitang sadiring pinagpuprodusir. Tanga ni mga tugang na dahil man kita maging timawa, na garo na sa napirming nakanganga. Dahil nagigibunin paagi. Mayroon din. Jesus marsip. Kaya niya ako kuyan, ini kinakaipuhan pukpuk martilyo, daimati, pukpuk maso, pasa supayo. Ano mo sabihin ka to? Bako na literal na maso, ha? Pukpuk may martilyo. Dai, ha? Pukpuk mo ngumaya. Pukpuk nga martilyo, daimati. Pukpuk nga maso, pasa payo. Mister niya. Ay, amaan. Antan tama, urulay pagkitakan ni Papa. Pagkatapos lang kan sa tuyo mga pagpapabisto asin hanap buhay. Lamok. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Para sa banong at ka-bloom sa hamon, prumara na ang Charm Fabric Conditioner.
Char Fabric Conditioner. Iguaning Stay Fresh Technology. Pado mo, ka-bloom sa hango. Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. Pride Bar, hindi lang puti, kisla puti. Pag nilabas sa Pride Bar Blue, ang puting damit ay magiging Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. sa Pride Bar Blue. Pwedeng hindi na ako magtina, anyel o bleach dahil ang Pride Bar Blue ay may power whitener na nanunuot sa bawat hibla. Kaya ang damit ay kisla puti at panayin pa sa kamay. Puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with power whitener. Di lang puti, kisla puti. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stay-away formula. Tanggal ang makapit, malikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon! All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, I-shield mo. laban ng pati virus. I-shield mo. Shield That Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Believe ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, I-shield mo. pamilya protektado. I-shield mo. Shield That Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. Ang buhay ay masaya pag ang hugasin ay easy. Lalo na sa maselan, kaldero at kawali. Kaya mag-Smart Dishwashing Paste. Pang heavy-duty hugasin. Galing. Yan ang Smart Dishwashing. May double tanggaling formula. Tanggal galingan sebo at bakterya. Kaya ang Smart #1 Dishwashing Paste. Galing. Yan ang Smart Dishwashing. Smart Dishwashing Paste. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified. World-class quality. Star Wax, wax. Star Wax, wax. Always remember, sa panlinis, pakitawin ang sahig. Mrs. Star Wax, wax. Ilan na to the max. Star Wax ang #1 floor wax. Ugwaning waterproof formula. Ulaan man ang tubig, palikintaban sa loob. Star Wax, wax. Kintab na to the max, max. Star Wax Floor Wax. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin. Ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. Chikiting ligtas, dasig na bakuna laban sa tigdas, rubella at polio. Sa ating mga anak, tungkulin natin lahat magpabakuna, maging ligtas para sa healthy Pilipinas. Pagkulaan ang inyong mga anak kontra rubella, tigdas at polio sa May 1 to 31. May dagdag na vitamin A supplementation pa. Alamin ang schedule sa pinakamalapit na health center. Magpabakuna na para sa healthy Pilipinas. Sa DOH. RPN Radio Philippines Network. Radyo Ronda. DZKI Iligan. Metro Kapisanan ng mga broadcasting ng Pilipinas. Ini po ang RPN Radio Philippines Network Incorporated, radio station DCKI
nagigikan sa syudad kan Iriga. Oras po niya tungo niyan mga tugang, pagka nangog kan batingting ni Joaner, alas 5:36 na po nin pagka hapon. Pagurulayan ta banwaan. Hapon na naman. Paano mga tugang dagos kita sa urulay-ulay? Idigdi daw sa ano. Oy, aram nindo mga tugang dagos-dagos an Senate hearing. Kunyang kaya iimbestigaran baga kan Senado. Hearing ani. An hearing kan Senado mga tugang sa man na klase nin investigasyon. Pero bako yan mga tugang na magtaon padusa. Kundi mga tugang an pag-imbestigar ninda in aid of legislation. Kung ano ang sendang makukuha dyan sa mga investigasyon na yan, pwede sindang dyan magkuanin kaisipan o opinyon o kaya lakdang para makabilog ng batas. Tanga ni mga tugang ang saro na pangyayari dahil na mautro. O yan. Kaya nagkakaigwa ng mga Senate as in congressional hearing. Pero mind you mga tugang, iyan pwede yan gamiton na mga proceedings dyan sa Senado na maging karagdagan na ebidensya kung ang sarong napapatunayan o na naiintindihan na igwa ng pagkakasala sa sarong bagay na iakusar sa o isampa ang reklamo sa korte. O pwede man ko anon kuyan, except duman sa minutes kan committee hearing sa Senado. Pwede yan nagamito na ebidensya. So, pero sabi ko digdi sa Senate hearing mga tugang, bako yan na mag-ustipikar. Kundi isa na mga tugang, ginigibon ninda yan, tanganing in aid of legislation, makakuasindanin ideya. Asin makabilog nin kaisipan para magibon nin sarong na batas, tanganing dainam otroan sarong pangyayari o kaya mas pang mapauswag an kamugtakan kan sa tuyang nasyon. Mayroon Iyo po yan. lalaki na Pero mga tugang sa serye kan ginigibong investigasyon dyan sa Senado, in particularmente ang committee ni Senador Bato de la Rosa, siya po ang chairperson kaning Senate Committee on Public Order and Dangerous Drugs dyan sa Senado. O dyan mga tugang, sa serye kan mga ginigibong hearing, medyo nakakabilog na siya nin mga ideya kung papaano, asin ano ang mga pwedeng ibusol na mga lakdang. Kaya ngunyan, ipinagtutulak niya dyan sa Senado ang 5 mga proponidong batas, asin 4 na policy reform. Ini yung matapos mga tugang ang mga investigasyon patungkol sa paggadan kay dating Negros Oriental Governor Ruel Digamo. Aram tabaga na laging laman sa bareta na pinagduduon ngunyan si Negros Oriental Representative o Congressman Arnolfo Teves Jr. bilang yung mastermind sa paggadan kay Digamo. Mintras na nangakapudan ngunyan ang nagkapirang mga senador na ngaya nuli kan bagay na bungkago na ngaya ang nagdadanay ng mga private army sa nasyon. Kaya ning tay kaput man sa yan mga tugang kan mga politiko. Tay nida ang private armies na ini mga tugang iyo ang ginamit
susog sa naglalataw na impormasyon, katakod ka nasambitan na investigasyon, yung na ginamit mga tugang mga private armies. As in, apura kang private armies, igwa pa, mga suspect sa pananambang, mga tugang, mga dating opisyal kan militar. Dating opisyal kan militar, sin katabot kan mga pulis. Pulis na naman. Sabi ni De La Rosa mga tugang, as always, we emphasize that this is in aid of legislation. Yes. Paano daan makakatabang ang Senado? Ha? Sabi mga tugang ni Bato sa sarong pahayag, sabi niya, ano mga polisiya ang dapat gibuhon? Ano mga batas ang kinakaipuan na amyendaran kung igwa naman sana? Amyendaran, kapag mati ko ba kung epektibo? O kaya nalipasan na nin panahon na dapat man talaga i-overhaul. Nagkapiradig di siya tinutukdo na yung posibleng legislative measures mga tugang. Katakod kan bagay na iyan. Iyo an inot na dapat daang ritukihon na batas. Ining amyendaran ining Omnibus Election Code, in particular Section 69, pag-abot naman sa nuisance candidate. Nangunyan nga ni mga tugang sa barangay election, dikit-dikit na mga tugang na pinagkuportar iyan. Tangunyan nga ni bawal na magkandidato sa SK ang sisay man mga tugang na partidaryos o partidaryos kan sarong ilihidong opisyal, magin man opisyal sa banwaan, sa syudad, sa distrito, sa barangay. Pag ika-partidaryos kan sisay man na yaon dyan sa ilihidong posisyon, bawal. Dahil ka pwede magkandidato bilang SK. Iyo po yan, mga tugang ngunyan. Maray man yan. Kaya, hindi da ang mga tugang na pag-amyendar sa Section 69 digdi sa Omnibus Election Code. Saro yan sa pag-amyenda. Saro pa da sabi ni Bato mga tugang. Pag-amyenda sa Local Government Code, ining Republic Act 7160 para masiguro na ang otoridad na mag-appoint kan mga police, provincial directors, iyo mga tugang ang Philippine National Police, asin bako na mga opisyalis lokal. At nagiging subservient man kaya mga tugang, ini yung mga police sa mga local government officials. Tayon baga mga tugang an police command nagduduhol sa naninlistahan na simpapapilion sa local government executive kung arin pipilion. Now, so napili na ito mga tugang na yung mga pamayokang pulisya nagiging subservient naman sa local government official. Kaya pa na pagmamandatuhan. Maski na nga ni mga tugang maluyaman an akumplisimento nga ni kansarong pulis, ay kung ikinauyam kansarong government official, lang dali sa ng pahalion, ilipat sa ibang destino. Iyo yan kan pag pinag-iinitan pati. Iyo yan. Pag ikinakuyam asin pinag-iinitan, ay lang daling irabag kung sain. Iyan. Kaya tama man ini na amendment na ini sa Local Government Code, ini mga tugang pag-appoint sa mga provincial and local directors kan PNP. Na halion sa kamot kan mga local government officials. Ikatulod sa amendaran, ini yung firearms law. Ining pag-amenda sa firearms law, itong mga kwalifikasyones kung sisayan pwedeng magdara, magbitbit ng badil na sibilyan o kaya kung ano ang dapat sa ng kalibreng pwedeng
tawan nin lisensya o kaya kung ano ang pas magabat pang penalidad sa pag kuyan digdi pag abusar kan lay na ini. Yan dapat amindaran. Asin saro pa mga tugang na batas na sa iyang pinagtutulod ni Bato, makusog na batas para mapugulan ang pagbibilog nin mga private armies. Lalong-lalo na mga tugang kan mga kapwa niya politiko. Dumadaing, ngunit Magayon yan, medyo nabibilib-bilib ako digdi sa kaisipan ni Bato. This song is Asi mga tugang, ang ikalima sa mga pag-amyenda, o sin paggibo ng batas, sabi niya, maggibo ng batas o mag-amyenda ng batas, ining ikalimang sa iyang pigtutulod, ang ibalik ang palusang bitay laban sa mga security personnel na nagigibo ng karumal-dumal na krimen gamit ang sendang training, asin skills, asin pagkaminsan, so armas pang inisyo kan gobyerno. Iyo, pinag-training, pinagsweldohan kan gobyerno, pig-training, pigpa, ginibong eksperto, tagkaigwanan ni skills, sa marksmanship, asin tatao ng maniobra. Ungo niyan, pinagsweldohan pa kang gobyerno. Pagkatapos mga tugang maabot ang panahon, iyo pa ang pagabat sa gobyerno, ang kalaban pa, ang magiging biktima pa, mga sibilyan na iyo ang nagsusweldo sa enda sa paagikan buwis. Tama man. iba, Diba? iba ang dahilan. Dati ngayang may death penalty sa Pilipinas, pero ibinasura kan Kongreso matapos ipasar ang Republic Act 9346 kan 2006. Nagigirumduman din dito, panahon ni Atiglaw. Salamok na pambihira. Niribayan kan sanakan life imprisonment. Ito mga tugang na death penalty, ginibong life imprisonment o kaya pigapon na reclusion perpetua sa mga krimen na magagabat, mga heinous crimes na dati mga tugang kabaing na penalidad, bitay. Kaya ngunyan gusto niyang ibalik ito. Nagrabe na nga ining nangyayari. Tama man. Naabusar mga tugang anlay. Mag-ingat sana mo. May mga policy o reforma man mga tugang gigibon sa mga polisiya kan sa tong nasyon na ipinagbubusol man niya. Pero yan, 4 na reforma. Maigpit na regulasyon sa pagpapabakal asin paggamit ng military asin police uniforms. Bagay iyo Takadakol mga tugang dyan na magparasagin-sagin na militar, nagparasagin-sagin polis, nakasulog ng uniforme. Alagad mga tugang, kung ihilingon mo, garuman talaga polis. Pero kung i-verify mo ang identity, bako palan, nagsagin-sagin. Nakwasa madali makabakal nin mga military asin police paraphernalia asin uniform. Ngunyan mga tugang saro pa, monitoring can dishonorably discharge military personnel. Sabi ni Bato, dapat magkaigwa ngayanin polisiya na kung si isay man ngayon na discharge o nagretiro na o nahali na sa police asin military service, dapat pinag-monitor iyan kan gobyerno. Yan. Ikatulo, pag-inventaryo kan loose firearms. Kaito pa yan mga tugang. Kaya lang dahil na inventaryo ng tultul. Mo pa naman. Nakadakol dyan mga patong, mga sagang. Ikapat na polisiya mga tugang, pag-upgrade kan PNP standards sa procedures, pag-abot sa mga reklamo kan mga namamanwaan. Sus Marsip, inisaro ini mga tugang sa problema. Iyo yan. Kaya mga tugang kadakol kan
nawawaran nin tiwala takwa sa mga tugang ini pag-abot digdi sa standards igwang ultra standards igwang substandard. Mayay. Na nababayad ka mga tao kaya medyo ay na. Kaya yan mga tugang magayon an apat na polisiya, policy reforms na yan mga tugang, kung maibusol man talaga ni Bato, as in, uyunan kan gabos, na mga legislador, magayon iyan. Pati itong amendments kan 5 na mga batas na inot kong pinagsambit, magayon po yan. Samantala mga tugang, kadakol na kaya mga tugang kan mga bagay na nangyari, ha? Daw ta igwa pa mga maruluwas kaya ng mga detalye ta nagpapadagos pa manggirare ang investigasyon kan komite ni Bato mintras na pinagpaplanuhan daan ni Senador De La Rosa ansarong pagdangog otro investigasyon hearing para sa cover, ha? Para itong makaber ang mga dati as in presenting law and order situation digdi sa Pilipinas, particular sa mga mariribok na lugar. Alibay sa Sabi kani, aloy na ngayang pinaglalabanan ini yung bagay nito. Tadi na uuntok. Ang mga human rights advocates mga tugang, haloy na yan pigpaparahagad ang pagbabalikan death penalty. Lalo na tadaimanda talaga nasusolusyonan ang kriminalidad. Paghali, pagtangkas kan death penalty. Nagparalantuag ngayang kuyan yan. Ngunyan ngaya mas pang naglala ang criminal records and criminality rate nagparalangkaw. Bagkos posible man daang ini yung mga tugang na maibalik itong na pwedeng mahatulan nin guilty na magagadan nin huli sa papatawan nin kuyan nin kamatayan o kaya death penalty, posible man kaya mga tugang na may inosente talagang madadali dyan. Lalo na sa mga ladukan, mga nagtitirios na napagbintangan, na mayonin access sa marayrayan na serbisyo kan abogado, tamayong ibabayad. Iyan dapat ang masolusyonan. Kung papaano mga tugang magagarantiyahan kan batas na inosente, na kung ang guilty. Iyo dapat yan mga tugang sarupan na dapat hinguwaon kan Senado na masigurar mga tugang na dai mapapadusahan ning kagadanan sumayo man talagang kasalan. Di ba? Okay. For that matter mga tugang, kita dikit-dikit na pong minalumpat, minasibog sa itong programa na Pag-Ulayan Tabanwaan. Balik po ako giraray sa Lunes, alas 4:30, sundong alas 6. Sa tuyang programang Pagbabareta sa pagkapon, asinman. Digdi sa tuyang programang Pag-Ulayan Tabanwaan. At pamampulugod mga tugang, may naging makahulugan man an sa tuyang pag-iribanan ngunya na pagkaan. Hindi man po si Manding Nakaryo-Saryon. Salamat po kasi do pagantabay. Bye-bye! May lamok, may lamok, may lamok, may lamok. Salamat, hindi malilimutan ating pinagdaanan, ating pinagsamahan sa hirap at ginhawa, sa lungkot.